Puilano lamsogo chini kokborok technical te entertainment channel noni logitongo noni takho haik noni kiching sahil au tini ni video ungka kabang kuk mar kiching ano request khlema bagi ango video no snamka tini ni video ungka ang norok no tinta question hakaba kaitham sumung ni bising tino sung sawi mani thanai klai tekhe ani partner ano busuk hamjak chengnani sekang ang thaja thani kok sanamo jungo nini partner jesek pano chalakung di thokai kok sadi o kaitham sungmung hakaba question khlaimani bisingo bo jesek pano chalakung di bo yogi manglak tabok ni dino jotono kok kotor kor sawo phia borok kubui hamjagya o sungmung hakaba o question ni bising tino sung sawi mani thangnai bonono busuk hamjak kubida hamjak te full life ni bagui bonang bai tongnai di paidi hingke chung sawi manlaino o question tamo puila sungmung kha nang tangyana hamjak nangni ni partner na sungdi why do you love me nango question jepro ni partner na sungkha nango question na answer ni bising tini sawi mani thanai ni partner nono busuk hamjak haikaba busuk kubui hamjak o question ni soisi answer na nango ang saimaya ang saimanliya ang nono tangi hamjak abono real answer moni pia baksa borok mohe answer yuimano nang belai smart nang belai no naithok nang belai kaham nin bakha belai no kaham aboni bagi no nang hamjago hne hengke no kisa kutuko wansugui nedi tomono bonono mohe nogi hamjago hengke salsa salni yaklo nino naithok pai thangke salsa salni yaklo nino bakhana bo kaham nangjagi hengke tomongno hamjakmo mungse no nai hamjak hengke salsa bo pai thangnai hengke apro nin hamjamo pai thangnai abono jenono kubui hamjaknai bonin thani mungsa nai no hamjaknai mungsa ni bagiya abono omahai question khlai thani je borok ni thani mohai answer mankha ang nono bhage jana hamjaka ang saiman liya ni saka obono bonono kubui hamjago aboni yagulo second number sungmung haikaba question ngkha nini nukhungni borok haikaba nini family ni borok nono te khorsebe kainani kogr khangke afro nang tam khlainai ni pulan chung o question ni sosia answer khananya laigrana je asuk je saus ke bani kri haikaba asuk je khomata ke bani kri o kokno sanai nono je kubui hamjaknai asuk je saus ke bani kri je nono kare ano kebo bai kai rahnai o question ni answer nangni partner thani mohai mankha nang wasungna siri nini partner no bini nukhni borok haika bin family ni borok bono jese pan kaina ni kogrodi bo abono kasuna bagai bini thani khomata haikaba fan togo tei abo shimiya bonono kubui no hamjago aboni yakulo third number question ngkha nangni partner haika ni khani borok na singdi tomungno jodi nini thani langmani paithak haikaba life ni paithak 24 घंटा haikaba salsa jora mangkha angbai hingke nang angbai tamo khlaina muchung hanai jepuru bono nang o question khlaika nang bini thani kabang kuk dal bidal answer manai phia oboni soisi answer ngkha nini yagromoi haikaba ni sakawani khorok berawui nang bang thia sak no tognai hinai haikaba thia sak ni bagai hinai phia nang kabang kuk borok ni thani no mohai answer manana je angno no kabang kuk na hamjak maranai salbrum nang bai gana kha tongnai nono kiss khlainai nono belai na adru khlainai hinai phia je nono kubui ba khabai hamjak nai nono kubui na hamjak nai bo mohai no answer khlainai je ang nini yagromoi tongnai nini sakawani khorok berawui nang bai thia sak na bagai no tongnai hinai au marketing naraga kaitam question heka sumung ni bising tino nini khani borok haikaba nini partner nono busuk hamjak haika nono kubui ba khabai hamjak abu sawi mani thanai au faithaga ang obono sanamu sungo tomo narok chino video no kaham nangsak hangke paithago kaisa like subscribe to share khlaina tapogdi jotona no hambai